Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei thei lana palou pi tuang e. Mark kabamv 2 karian 18 khou rui 22. Ntaw John tuang ziap nunc khatni Pharisimei nunc mun thiang bam khwan e. Khoutei meic nunc rui guangna Jisu khou sa the, John ziap nunc khatni Pharisimei ziap nunc thu mun thiang bam ki tabui swna, nang ziap nunc thu mun thiak makna bam tu cho? Jisu rui kaniw khou sa the, Now swan ngai tuang gin nunc tei nowpou le kaniw bam chamv bam san tei mun thiang ngam ni tu hamh e. Kaniw ngam dina cho? Kaniw tei nowpou le bam san thu kaniw mun thiang mak ge. Nowpou ta tei kaniw khou rui laa ta kanmei tingmik guang puni, mi nungc kiu kaniw mun thiang puni. Meic ganv khatna sini phey raanv khou phey than kiak khwamlou mak ge. Kum ti thei, khwamloumei kathan tei rui karaanv ta zay tina, hei tei kak kasi ran e. Meic ganv khatna sini ramgi khou raanv khou zauc than lou mak ge, kalam thu zauc tei rui mi khou ta tei tibak puni. Kumna zauc tei ni ramgi khou tei ni maan puni. Tiki zauc than thu ramgi khou kathan khou lou e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kana guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui chulou kan e. Pharisimei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc ruina Jisu Khrista ta mun thiangmei tuang lam khou than kanmei tei aniu palou kan the. Pharisimei khatni riakdanv dinhmei nunc guay ruina kaniw guay tuang thiak khou kaniw guay rui taanc bammei tuang riak khou nu tei tana Ravguangc rui chwnmei khou khatni Ravguangc rui kakhan bammei tuang raengc khou tei taanc mak ge. Aniu maansei kaguayna ta hei zauc kathan khou tei khatni ramgi kathan khou tei bammei kumna Ravguangc latkaeng tw ruina aniu lungning tei hei tiilaan patlouna, Ravguangc latkaeng khou tei latpiu suina lungning laan patlouna bam khang aniu ta kabaihpui tuang e. Heikumhpui zaeng khou ruina latpiu makmei karaanv tuang ta kanmei kaguay tuang pheybaanv tei latganv lena, kathanmei tuang pheybaanv, Ravguangc ramzian, Ravguangc ramgay tuang pheybaanv tei aniu puanpiu swna tat bam khang sei hei kabaihpui tuang the. Tabui cho tiki latpiu makmei khatni ringhpouc latpiu makmei thu nkhampui nungc thu pun kei puni, khampui nungc thu bak puni. Heikumhpui zaeng khou ruina ringhpouc rui tiiloumei tuang kaganv tei tei aniu nkhwanna taanv bi ganv khou taanc suina taanv khang, tu bi ganv khou tu suina tu khang, akhatni zip bi ganv khou zip suina zip khang, kamei kamei rui taanc ruaimei kaguay tei chuchuina sw khang sei hei kabaihpui tuang the. Heikumna Kaipouc Jisu Khrista ruina aniu khang gay kanmei thayduan tiiloumei kiu thu, Pharisimei kumcna khatni latdanv dinhmei nunc kumcna gay makmei tuang lat khan, gay makmei tuang lat tei kakhan mak khang, khatni aniu lungning khou nai mak khang, tiki Ravguangc tuang machunmei tei aniu lungning khou nai bam khang asei hei kabaihpui tuang the. Tumei zangmei twmei hei meicpumc khang gay tuang e. Tiki tu hian zang hana kummei thei, tu nimei ganv khou tu mak, zang nimei ganv khou zang mak ti thei, meicpumc khang kasi tu e. Jisu Khrista ruina kaganv thei, kathei laymei nunc guay ruina, kaziap nunc guay ruina tabui ganv khou mun thiang khang cho, tabui ganv khou tu ni cho twmei tei, meic kai ruina now suatna ngaina bammei ganv khou, nowpou bammei ganv khou, nowpou tuang gin nunc ruina tabui swna mun thiang bammei na cho twna meic nunc khou than kan kumna, nguay, nap khaengmei hei, mun thiangmei hei khatni rav kalummei hei aniu guay tuang Khristian tuang thau the. Kumna aniu pumc khang kage naimei tei tu zang nina de. Aniu pumc khang tu zang tina gay makmei tei ni aniu thiang nina de. Nguay, aniu khang sei hei kaipouc rui saloumei ti the. Nowpouc pu bam bi ganv khou tei, nowpouc tuang gin nunc tei, nowsuanmei tuang gin nunc tei kaniw mun thiang nina cho? Mun thiang nuh mak ge, tabui zaeng khou rui nowsuanmei thu neihlamei mung e. Heikumna kaganv charapmei ganv khou mun thiangmei ganv pat puni. Heikumna phey kathan tei sakak palina phey raanv khou ni khwamlou mak ge. Kumna phey raanv tei ni sakak palina phey than khou ni khwamlou mak ge. Hei tei kumna kak kasi ranmei tuang tei ni kumna how pat puni e. Hei zaeng khou ruina zauc than tei ni, zauc tuang ramgi karaanv khou tei lou mak ge. Kummei zaeng khou ruina karaanv tei ni kathan khou tei kabam ramh mak ge. Mei tuang latgiam khou rui saloumei tabui di cho, Jisu Khrista rui saloumei hei, aniu maansei kaguayna tei hei neihla bi ganv nai e, nangsi bi ganv nai e, mi ganv khou tei aniu guay ruina piu chuina piu khang e. Neihlamei ganv khou tei khatni khum ngai ganv khou mun thiang bam nuh mak ge. Zaengsi bi ganv khou ni aniu Ravguangc khou pauhlouna zaengsi cham ni nai e, neihla cham ni nai e, kaganv nai e twna aniu khou rialou pi tuang the. Kummei zaeng khou ruina zip bi ganv khou zip chui rit rilou thei, aniu meic pum khang gay e twna salou e. Zip bi ganv khou zip makna mobile kabit thang thang kachu thang thang bam khou rui, hamei thei baihbaihmei tuang sw thang thang bam khou ruina zipmei ganv makna aniu meic pum khang kasimei ni nai e. Syan taan syan taanna, tu chui rit ri makna, zaeng thak makna, business langguan langdaeng ta bam khou ruina, tu chui rit ri mak, zip chui rit ri mak. Kummei thei gaanvsaekc ruina palup zingzingna, palup tingthangna, ball sanana, kummei thei tabui tuang sanana bam khou ruina, ravkai khang kaganv mak ganv nai e. Mei thei kum khou ruina kaganv chamei ganv khou, kabam khou taanv chalou makmei tei Ravguangc rui nuh mak ge. Kummei zaeng khou rui kaganv gaymei ganv khou, kabam chamei ganv khou, charapmei ganv khou tei aniu taanv rui nina de twna aniu khang tithay pi tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh ruina aniu maansei kaguayna ta zaylou diu. Kaganv gaymei khou, kabam chamei khou taanv suina taanv kandiu khang. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.